39 yaşında yakışıklı kardeşim. Yüz ifadesinden de belli ağır uyku apnesine sahip. Ağır uyku apnesi horlama sendromu var. Sabahları yorgun kalkıyorsun. Gün içinde uyuklama, akşamları televizyon seyrederken uykuya dalma. Uzun yol araba sürerken, şoförlük yaparken içinin geçmesi uyku hali, değil mi? Evet. Kendini sürekli yorgun hissediyor, bitkin hissediyor. Şimdi burada horlamadan ziyade uyku apnesi bizim için çok önemli. Allah'tan uyku testi yaptırmışsınız ve uyku testinde de ağır uyku apnesi sendromu çıkmış. Ağır uyku apnesi sendromunun tedavisi, %100 tedavisi için CPAP maske tedavisi en ideal, en uygun tedavi. Bir insanda uyku apnesi neden olur? Burundaki problemler, boğazdaki ve genizdeki problemler ve dil kökündeki problemler. Şimdi sizin 3 yerde de sorun var. Burnunuzda problem var, çok ciddi bir deviyasyon var. Orta hatta bademcikler, özellikle sağ bademcik normalden çok büyük,